ໄດ້ເນາະ ແມ່ນລໍ chọn ta phỏ chua nó biết sai. Ó là phỏ chua nó ít trái do, ít trái do kẹp ó, ít trái do em plau do. Đi trái nó chỉ phỏ chua kẹp ó. Tôi cho kẹp ó giống câuอย่างnó. Phỏ chua kẹp ó. ລູກກົງ ກົງ Discovery ເປ ລົບ ກໍ ຄຸມ ເຈົ້າ ອໍ ເຕົ້າຈົວນະ ເຕົ້າຈົວອາລູ 0.2 ອໍ ກັບເພາະລະ ຈິເຈົ້າເຊັນ. Cho kẹp xiển thì chỉ giống gạo vậy nó. Ta em plau tao nó. Tao nó em plau. Con song của giờ con Discovery. Pê lốp có o khủng. Plau cho o ý ăn gạo. Lốp táo chua đó của giờ táo. Chua alu, 0.2 o vậy. Này khắp phó chỉ sen trâu. Kẹp xiển thì chỉ giống trâu. Trâu. Giống gạo vậy nó nè. Và cho ta chia ốc và này gấp chín nè. Cái thứ hai nhiều nó là nung tàu nè. Một sa đầu cho lúc khỏe nữa. Nó khỏe thì lấy sa tàu ta nè.